Deuxième critique principale, le nouvel album de Blur, c'est leur 5e album. Et ici, ils ne sont pas aussi connus qu'en Angleterre, où ils étaient, je dis bien, au passé, à l'imparfait, des mégastars. Et parce que là-bas, ils sont un peu responsables pour le retour de popularité de la musique pop-rock depuis à peu près 5 ans. Mais ils ont franchement atteint leur apogée avec leur 3e album, qui demeure toujours un petit bijou, qui est Park Life. Et les premiers signes d'essoufflement, on les a remarqués sur leur disque précédent, The Great Escape. Leur gros problème aussi, c'est qu'ils se sont royalement fait dépasser par Oasis parce que lors de la parution du 2e album d'Oasis et de ce qui était leur 4e album, The Great Escape, il y avait vraiment une guerre en Angleterre entre les deux et Oasis les a vraiment perdus dans la poussière, c'est le cas de le dire. Alors, ce disque-là est vraiment une coupure avec le passé. Il nous invite à une reconstruction, à leur rénovation. C'est un peu une démolition de leur ancien style pop bonbon qu'ils faisaient d'ailleurs très, très bien. Un virage plus rock. La courbe, je trouve, est très difficile à prendre. On sent qu'ils cherchent très fort sur ce nouveau disque éponyme. Et ils ont été loin aussi parce qu'ils ont été enregistrés en Islande. Je ne sais pas pourquoi. Il y a quelques chansons que j'ai aimées. C'est un disque, un groupe que j'aime et que j'aimais beaucoup parce que là, j'ai pas du tout embarqué sur cet album-là et j'ai bien essayé. Et je suis pas seul en Angleterre, il n'y a pas une méchante débarque sur le palmarès. Beetlebum aussi, le premier single, a été un méga flop en Angleterre, leur pire cuite. Et on peut souligner leur courage de vouloir essayer, mais ça n'en fait pas un bon album. Moi, j'ai même été très déçu. Comme cote, je donne à peine un 5 sur 10. Donc, faut être fou de Blur pour vouloir l'acheter absolument. C'est leur pire des 5 albums.